Hello yietc zungv mienh muoz, ih muonz naaiv longc hnyouv camv oc, aengx duqv faaux naaiv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz. Ndau wuov lauh deix naaiv maaih video, mv ziouc video faaux aqv, weic zuqc ndau wuov mingh zoux camv nyungc gong mingh, cuotv naaiv guei maux hnyangx naaiv, aav lamh jomc hnyangx aqv lorh. Ih hnoi naaiv ndau wuov 12 hlaax seng 6 naaiv hnoi oc, ndau wuov lungh juangv nyei. Naaiv bieqc naaiv dongh haaix lungh yiem naaiv Việt Nam guoqv naaiv daaih zuqc zuqv jienv ndie nqomh hnangv nor oc. Ih yiem ndie nqomh, ih yiem ndie nqomh hnangv nor se daaih mueiz ngaih duqv mv baac ndau wuov nyei naaiv ndau wuov juangv haic. Ih hnoi naaiv maaih ndau wuov janx-zei nor gorngv buo ndoqc nor wuov, mv baac duqv mbuo mienh waac nor gorngv dauh aqv, ninh juangv wuov taux wuov buo kang nor dorngx naaiv. Juangv haic oc, lamh zoux naaiv wuov faaux buangh diev dien ndau wuov mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Maaih deix mienh muoz oc, yiem ndau wuov huaav Taiv guoqv wuov, haiz ninh mbuo a'lorqc korv daaih ziouc gorngv waac oc, naaiv gaax Việt Nam naaiv se maaih mbuo Iu-Mienh camv fai mv maaih nor. Laengz zingh oc, duqv naaiv taux mbuo Iu-Mienh naaiv Việt Nam naaiv. Mv baac naaiv yie naaiv Việt Nam naaiv se maaih Iu-Mienh camv haic nyei oc. Ndau wuov daaih yie ziouc deix ndau wuov janx-zei mbuo koi oc, ninh mbuo mingh zaah dimv wuov, ninh koi wuov 2019 hnyangx wuov oc. Mangc gaax mbuo naaiv Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam guoqv, ninh se maaih mbuo ziex laanh mienh oc, mbuo ziex dauh mienh, ziouc yiem haaix norm saengv, ziouc yiem haaix norm saengv oc. Ziouc yiem haaix norm saengv se maaih haaix nor mbuo ziex dauh mienh, haaix norm saengv se maaih mbuo ziex dauh mienh oc. Dangh ndau wuov yie zorqv fiev bieqc naaiv sou zeiv oc, deix mbuo la'nzoih duqv buatc. O mienh muoz, naaiv se yie fiev cuotv naaiv oc. Fiev cuotv naaiv zeiv daaih, yiem yie mbuo naaiv saengv se maaih hnangv nor oc. Maaih ndau wuov Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam guoqv naaiv se maaih naaiv oc, fiev cuotv naaiv maaih mbuo ziex fiev cuotv naaiv oc. Mv baac naaiv fiev daaih ninh maiv nangc nzueic oc, cuotv dorngx hoqc fiev nzangc naaiv fiev daaih maiv nangc nzueic. Mienh muoz mangc gaax zieqv se duqv fai mv duqv oc. Naaiv se ih zanc yiem naaiv mingh oc, yie gorngv taux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam guoqv ndau wuov janx-zei nor koi wuov 2019 norm hnyangx oc, se maaih ndau wuov 891151 dauh. Naaiv Iu-Mienh zoic naaiv Yunc Naamh Guoqv se maaih 891151 dauh mienh. Ndau janx-zei nor koi wuov 2019 hnyangx, 2019 hnyangx, maaih yiem ndau wuov 61 saengv faaux naaiv 63 norm saengv oc mienh muoz. Mv baac ndau wuov maaih i norm saengv oc, maaih i norm saengv mbuo Iu-Mienh yiem jienv se zungv maaih yiem nzoih yiem naaiv yietc norm guoqv oc. Maaih nduqc i norm saengv wuov mv maaih mbuo Iu-Mienh yiem hnangv. Mv baac maaih 61 faaux 63 norm saengv maaih mbuo Iu-Mienh yiem nzengc oc. Naaiv ninh mbuo janx-zei se koi wuov 2019 norm hnyangx aqv. Koi daaih zungv gaengh lauh nor. Liuz maaih yiem camv, mbuo Iu-Mienh yiem camv da'yietv se nor oc. Maaih ndau wuov yiem naaiv Hà Giang oc, Hà Giang naaiv mbuo se doqc fiev bieqc naaiv Kaeqv Zaangc se bieqc naaiv Horh Jaang oc, saengv se maaih 12778981 dauh oc. Naaiv Hà Giang saengv, Horh Jaang saengv se maaih camv da'yietv aqv. Liuz taux naaiv nyei deic-bung yiem naaiv norm saengv oc, Lào Cai naaiv, Laauv Jai saengv naaiv se maaih 183326 dauh oc mienh muoz. Liuz taux naaiv Tuyên Quang oc, Tuyên Quang naaiv se fiev bieqc naaiv Sien Quang saengv se maaih 150351 dauh. Liuz taux kang camv da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix naaiv oc, camv da'feix naaiv se yiem zuqc naaiv Yên Bái saengv oc, se naaiv fiev bieqc naaiv Orn Peiv saengv se maaih 101000 dauh, 323 dauh, 101323 dauh oc. Liuz taux kang naaiv se yiem ndau wuov Quảng Ninh saengv oc, camv da'hmz se da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, camv da'hmz se yiem zuqc naaiv Quảng Ninh, fiev benx naaiv kaeqv nzangc se benx naaiv guangv, guangv ningc, guangv ningc saengv se maaih 73,591 dauh oc mienh muoz. Liuz taux mv kang camv da'cietv naaiv, da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc, da'luoqc oc. Da'luoqc naaiv se yiem bieqc naaiv Lai Zou Saengv oc. Fiev bieqc naaiv kaeqv se Lai Ziou Saengv maaih 50,067 dauh. Liuz taux naaiv mv kang saengv se Taic Nguyen oc. Fiev bieqc kaeqv nzangc se Taic Nyuonh Saengv maaih 32,370 dauh. Liuz mv kang naaiv se bieqc ndau wuov Lạng Sơn oc. Lạng Sơn Saengv se fiev bieqc naaiv kaeqv nzangc se fiev bieqc naaiv Liangh Saan Saengv maaih 28,225 dauh. Liuz mv bung aengx maaih mangc gaax, da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc, da'cietv, da'betv. Liuz mv kang da'juov oc, camv da'juov naaiv se maaih ndau naaiv. Da'juov naaiv oc, taux mv kang se camv da'juov taux naaiv oc. Ndau wuov Sơn La oc, se fiev bieqc naaiv kaeqv nzangc se benx naaiv Saan Lorqc Saengv maaih 21,995 dauh. Bieqc mv kang se camv da'cietv da'betv mv kang naaiv se Đắk Nông oc, ndiev Đắk Nông yiem zuqc ndiev Naamh Bung naaic. Ninh se fiev bieqc naaiv kaeqv nzangc se Da'h Nongh, Da'h Nongh Saengv maaih 19,786 dauh. Liuz mv kang se taux naaiv Đắk Lắk oc, fiev bieqc naaiv kaeqv nzangc se benx naaiv Da'h Leuv Saengv se Youv Sic Ciqv Cien maaih 17,248 dauh. Liuz mv kang se taux ndau wuov Hòa Bình, Hòa Bình wuov, tỉnh Hòa Bình naaic se benx ndau wuov Horh Pin Saengv maaih 17,179 dauh. Taux mv kang ndau wuov Phú Thọ oc, tỉnh Phú Thọ naaic se maaih, fiev bieqc kaeqv nzangc se Phủ Siouc Saengv se maaih 15,079 dauh. Liuz aeqv, taux mv kang se taux ndau wuov tỉnh Bắc Giang oc, tỉnh Bắc Giang se fiev bieqc naaiv kaeqv nzangc se naaiv Baqv Jaang Saengv maaih 12,379 dauh. Oc mienh muoz, naaiv se yie fiev naaiv se dongh ih hnoi se 12 hlaax saeng 6 oc, 2020 hnyangx naaiv oc. Naaiv ninh maaih da'cietv, da'betv, da'juov, da'10, 11, 12. Yiem naaiv Việt Nam guoqv naaiv se maaih 61 norm saengv maaih mienh, mv baac mv deix 12 saengv se maaih mienh camv ndau wuov da'yietv oc. Ndau wuov maaih deix mienh muoz nor gorngv mv hiuv naaiv saengv se fiev bieqc, mv deix saengv naaiv fiev bieqc kaeqv nzangc ninh se haaix nor nor, naaiv yie fiev daaih se nor oc. Mv baac mv deix saengv naaiv se fiev ndau wuov janx-zei ninh mbuo daaih gorngv nor nor, fiev daaih hnangv nor nor. Ndau wuov naaiv, yie fiev cuotv naaiv daaih bun mbuo mangc gaax se hnangv nor fai hnangv oc. Ndau wuov naaiv norm se yiem naaiv Việt Nam guoqv nor gorngv Hà Giang Saengv nor se fiev bieqc naaiv Horh Jaang Saengv. Tỉnh Hà Giang nor se fiev bieqc naaiv Horh Jaang Saengv. Tỉnh Lào Cai se fiev naaiv Laauv Jaai Saengv. Tỉnh Tuyên Quang se fiev nor Sien Quang Saengv. Tỉnh Yên Bái se fiev nor Orn Peiv Saengv. Tỉnh Quảng Ninh se fiev nor Guangv Ningc Saengv. Tỉnh Lai Châu se fiev hnangv nor oc, Laaic Ziou Saengv. Tỉnh Thái Nguyên se fiev hnangv nor oc, Taic Nyuonh Saengv. Tỉnh Lạng Sơn se fiev nor oc. Liangh Saan Saengv. Ndau wuov dingh Sơn La oc, Sơn La se fiev nor, Saan Lorqc Saengv. Norm lorqc naaiv se ndau wuov mbuo zieqv lorqc wuov oc, lorqc mv zeiz ndortv lorqc wuov nor, ndau wuov lorqc zaangh ga'naaiv wuov, Saan Lorqc Saengv. Ndau wuov dingh Đắk Nông se fiev nor, Da'h Nongh Saengv. Dingh Đắk Lắk se fiev nor, Da'h Hleuv Saengv. Ndau wuov dingh Hòa Bình se fiev nor, Horh Pin Saengv. Dingh Phú Thọ se fiev nor, Phủ Siouc Saengv. Dingh Bắc Giang se fiev nor, Baqv Jaang Saengv. Oc, laengz zingh oc mienh muoz. Ndau naaiv Việt Nam Guoqv se yie fiev cuotv naaiv hnangv nor, mv baac gaax mienh muoz yiem mbuo baeqc guoqv se mbuo mangc gaax mbuo wuov maaih mbuo jiex mbuo Iu-Mienh oc. Laengz zingh oc. Se ndau wuov yietc buonv jaax zaangv nzung oc. Yietc buonv jaax zaangv nzung nyei sou hnangv naaiv se koi daaih hnangv nor. Maaih i nyungc nzangc heh douz nyei. Jaax zaangv yietc caqv kuaaiv dorngx jiem wuov. Buonv se hnangv nor oc. Mv buonv naaiv se ndau wuov Sux Cong sou oc mienh muoz. Ninh zungv maaih i nyungc nzangc. Sux Cong Panh Guv Kai Tien Dix nor oc. I nyungc nzangc heh douz bun ndau wuov fu'jueiv mbuo doqc oc. Liuz maaih mv buonv ndau wuov Saa Guang Baauv sou. Saa Guang Baauv sou zungv maaih i nyungc nzangc bun ndau wuov gu'nguaaz mbuo zuqv njaaux ninh mbuo doqc ndau wuov naaiv kaeqv nzangc naaiv oc. Ninh maaih i nyungc nzangc, Saa Guang Baauv ziex ndiev ndiev mv baac kaeqv nzangc gauh hlo oc, jaax nzangc gauh faix. Liuz mv buonv deix se maaih buonv ndau wuov, mv buonv naaiv se ndau wuov Mangc Guaix sou oc mienh muoz. Buonv Mangc Guaix sou yaac zungv maaih i nyungc nzangc nyei. Mangc Guaix, Mangc Hmien Jorm, Zing Mbiuh, Norm Jorm wuov oc. Joux huaav mangc maaih ziex nyungc wuov, mangc buatc ndau wuov guaix wuov. Liuz mv buonv mangc taux ndau wuov, mv buonv naaiv se ndau wuov yiem wuov tongh sou wuov oc. Yie ciou cuotv naaiv benx fiuv tongh sou ninh se mangc ndau wuov ziex nyungc nyei lorqc. Mangc Iu-Mienh maaih i nyungc nzangc, Iu-Mienh nyei saeng-wangc hnoi la'haaix deix buoqv, dongh junh ziqc zuoqv dangx nqaeqv, mangc wuonh, mangc fing oc. Liuz mangc zoux duqv njoh jaax zeic liuz huaav maaih deix mangc ndau wuov baamz, mangc baengh la'haaix buoqv aqv, mangc horh siangx gong buoqv. Liuz taux mv buonv se yietc buonv siangx jaa-fin sou oc. Yaac se zuqv i nyungc nzangc. Mv buonv se douh ndau wuov horpc bunh sou naaiv. Horpc bunh sou naaiv hnangv baac mienh muoz mangc gaax mbuo haaix dauh aengx oc. Naaiv se baav lienh nongh ndau wuov computer fiev daaih mangc gaax mbuo haaix dauh oix la'yaac heuc daaih bun yie oc. Laengz zingh mangc gaax mienh muoz haaix dauh benx duqv mangc se mangc, mv benx mangc se patv guangc gau. Laengz zingh oc.